In ginhawa-baran ta yadtu, milik sin Allahu tabaraka wa ta'ala. Damikkiyan. Pinaindaman kaw Allahu tabaraka wa ta'ala kallum. In kallum nu bukun milik nu. Milik sin Allahu tabaraka wa ta'ala. Misan na kaw mabaya' allum. Bang iyuku Allahu ta'ala, patuptup ku na in kallum nu, sa' niya tahinang ta. Misan da isab kaw mabaya' tabiya' in anu mapakalebis. Misan da isab kaw mabaya' matay. Bang iyuku Allahu ta'ala, pakallum ta na pa in ka, isa isab niya tahinang nu. In ginhawa-baran ta, makakallum ta, milik sin Allahu tabaraka wa ta'ala. Bang kita ngullu' min puunan, usug tabi'. Sa' in kaam, aku makakaam, allum iya, min kabayaan na, min desisyon na. In sa itu niya makapag-decide, da kayu min kita, "Ya Allah, buwani na aku kaallum." Pabagtungun sin ina' yan aku, yan sa. Pagnanam ta hadja itu na kita madunya itu. Sa' yan tagdapu desisyon, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meaning, in kallum ta, ginhawa-baran ta, milik sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na kalu ta may adda ta manga ahkam syariah. Hangkan na hati, hinaram Allah Tabaraka wa Ta'ala in magbakkat sin nyawa. Sibu' da in kaawnan na nyawa sin manusiya', atawa nyawa sin binatang, atawa nyawa sin ay makaay, bang in sa' da niya kapatut may reason, valid reason, ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, hangkan itu patay ku, sabab sa itu aniya reason, aniya sa itu sa ina, hinaram niya sara', angay pagka iluhati, in ginhawa-baran sin makhluk, sampay kita manusiya', atawa kan in kallum sin makhluk, atawa kita manusiya', milik hati sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jadi, الحكمة الشرعية في تحريم المنكرات. Na sa itu sababan na hangkan in Allah Tabaraka wa Ta'ala makapagparman, iyukna, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. Da iyukna patayin bi. Atawa da kamu iyukna mapatay ginhawa-baran. إلا بالحق, buwat malaingkan subay niya kapatut bi. Subay niya may valid reason bi. Yan eh, andaw. Angay, pagka in kaallum, in ginhawa, milik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay mismu pagtimbak dayn, papeta lagi. Extend ta in bichara ta mintuma, nafs itu. Duman hadja saw tabiya' inana. Kalu-kalu kamu niya makakali manga bangsa ku magdidilaw. Duman hadja sara' gobyerno Pilipinas siya nga lang, bas masa pagtimbak dayn. Duman hadja. Mismu, gobyerno sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Angay. Pagka, heka matay, duman lagi patut kinullu', duman lagi tausal paglaw. Pila milyun buri dayn, labun matay. Pagmilikan sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Aho, angay lagi sukat dinagangan, angay lagi sukat paglaw. Di na matay, bilyun heka na. Dali, kinullu' min, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Na bang yan ganta' makajari paglaw, manjari dinagangan, manjari kapatut nu. Asal kahimuan mahluk Allah Tabaraka wa Ta'ala nihalal maka, kapatut nu, ganta' kaalluman nu. Sa' hangkan dilang, pagka heka lamud matay, angay lagi tausal in manusiya'. Adaw, di ba? In sara' sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. حكمة شرعية في تحريم المنكرات. Iyuk ta itu manga sara' parinta hadja, yang alang pagtimbak, padahal mismu sara' sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ngala. Ele, النفس والحياة. Umbul kayu me, sinuhu makita binugbugan, النفس والحياة, iyuk na, حفظ الحياة، حفظ النفس والحياة. Ikaruwa, ikaduwa, yan na حفظ العقل. Aniya mintu mabaranta, binatta di Allah Tabaraka wa Ta'ala, Bang inunan manga mastal mag-i-English, inunan sin kami intellect. Intellect atawa kan reason. Yan na bang kita nguna na akkal. In akkal itu, umbul duwa, sinuhu' hi Allah Tabaraka wa Ta'ala, inayaran makita', binagbugan, hangga'i inusibaan, hangga'i pinakaan, hangga'i jinabu. Laung di ba? Hangga'i baha'. Ay, in kagunahan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala maakkal. Maakkal pikilan. In akkal pikilan itu, baan ta kan magdauranakan, manga kanakan. Maharga' itu ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maharga' in akkal min ilmu'. Maharga' in akkal min ilmu'. Magsapama niya. Himumungan ku itu, musti unu da kuman kam, kalu-kalu niya, o, awen kurung tabi. Kalu-kalu niya iyuk na, maharga' iyuk na ilmu' min akkal. Bang ma-logic ku dangan-dangan ku, Allahu a'lam bang kam conforme, maharga' akkal min ilmu'. Buanan ta kam example. In sa niya ilmu' na, inunan awam. In sa niya akkal na inunan dupang-dupang. Na duwa. Da kayu itu awam. Awam. Duwa in dupang-dupang sa awam. In da kayu itu alim sa kalu akkal na, dayn dupang-dupang. Sa in duwangan itu, ya makatawakkal magborles pa Isabela. Ya awam itu, hat hadja awam gay tau masa, hat hadja awam gay tau nula, hat hadja awam gay tau magmaana, sa in akkal na ilu ramaw. Atawa kan, ya makatawakkal magborles pa Isabela, ya na bisan alim, kalu akkal na. Ya, kalu akkal na. Walhasil, in akkal itu, labi maharga' min ilmu'. Kita mafiqhu, ma-ilmu' fiqhu. Amu in ilmu' fiqhu, umbul da kayu kawajiban magnaik hajji, subay taga akkal. In sa ta bichara ilmu' fiqhu, kawajiban maghajji subay alim. Andaw. Andaw mapagsambahayang. Umbul da kayu sarat kawajiban nambahayang. Al-aql, subay taga akkal. Umbul da kayu kawajiban subay muasa bang takka Ramadan. Al-aql, subay taga akkal. In pagkaalim na, sarat hadja sin supaya ya tau mag-amal. Adapun mismu kawajib, obligation, kawajib sin amal, kahimun-himun amal, amban na pa in maghajji, magsambahayang, muasa, mismu nuntut ilmu'. In sa kawajiban nuntut ilmu' bang dupang-dupang. Ya ra kawajiban nuntut ilmu', ya na taga akkal, ya na makatayma'. Hangkan na, andaun bi ma Islamic law, Sharia law, umbul duwa, hinarga' in Allah Tabaraka wa Ta'ala, maginawa-baran ta, ya na subay ta pinuroteksyonan, subay ta binugbugan, ya na iyuk na al-aql, ya na iyuk na hifzul aqli. Protection of intellect. Laung mu maparakala' ilu, hangkan na ka, hangkan na hinaram hi Allah Tabaraka wa Ta'ala in alak. Parsababan min protection of intellect, hinaram ma manusiya' hi Allah Tabaraka wa Ta'ala in nginum sin alak. Ga'i sinuhu' Allah Tabaraka wa Ta'ala, ginabu in akkal pikilan. Andaun. Labang hiyaram hi Allah Tabaraka wa Ta'ala in alak, hatta ya magdupang-dupang dan jam, 2 jam, 3 jam, pag-ubus ya, makatuliman ya 3 jam, pagbati' na hap da parasahan na. Ay lagi. Bang ya na makapagdupang-dupang ya salama-lama. Tahati bi na in maksud sin bichara. Bang hiyaram hi Allah Tabaraka wa Ta'ala mawn kitab na, ya na makasabul sin akkal dan jam, 2 jam, 3 jam, ay na baha'. In ya makasabul sin akkal, tahunan sampay 30.